Assam government employees atoma phan JHC akimi. Athi Assam CM Himanta Biswa Sarma India Independence Tiarani government employees mati chokamara tumhan kichoke panglim lapen kam ki claim pia men pen tangka ke hang atoma phan Assam along atogano ki dwara atoma phan ki pachini pon Assam CM Himanta Biswa Sarma Radaphan Ari Hongni pen kachuningli Assam along government chokamar atoma phan kam ki claim men pen jongsi tangka nang khang puluti sikai sita piri lapen lang keso langkang sama men pen tangka nang kyang positami sikai sita pinangni lapente jongsi kam ki claim men pen tangka nang khang puluti niliphan thanno nialang liya toma phan ingsai nang ko kopusi Assam CM Himanta Biswa Sarma ningjepon Anchota kalisi government Saikhia tumaphan arona tingpen kamche claim clay pulote lata niliphan thanno anparta jongsi raratum nililong nang chiratun pulote labangso kichupang nim lapen kam ki claim amen pen tangka kyang tumaphan arona tingpen ingsai unpo leben pavirun popusi asamarlo arara tumaphan ari hongni pen Assam CM Himanta Biswa Sarma India Independence Tiarani Chuning Ripon Dogmoka pen staff reporter Ran Rongpi Karbi Daily News